Behold, I saw Koira sinundaw kadagotong Jesus na soliho kadagotong soliho di Jesus. Kano misisa ato ka isang samayang? Kinarahingan isang kadyan sorga kan sikaw dat kaswaban iti kanu kagwehay dat potilambus diti pagyamungan dahay maya diti baktian dat kaswabon may dah dat alumispiramutan asinon dat ay bulayan dahay maya di panambarasan na kaswabon na bayno. Tinasambayang dahay iswang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Kaya mo buras ako sa nang kaswabon kumad datid ay insanan puji Tuhan tu kaswabon na bayno insan pod kanu takod papatilambus iti kabaktian tapot ko piyam iya di ay sa samangat ko bayno. Ulum na ko raditi bayno. Okay. Bayno na pati nga ay imbulayan na po dati nga no kalaho di siyodop. At tumbayaan ako naging ipagilitan dati nga haraho siyodop dating po doon no. Mahadaan doon opasikan doon na siyodop niya. Nakura to siyodop to ko. Agumo no papasimbaran natin uhatan kad nakura to siyodop. Nga haraw naging sumimbarat siyodop giya ka. It kamundit malayod tiada alasan. Iri na alasan siyodop. Haro no hit mantad ko kinumarajad agat siyodop to ko. Agat to karaja. Hari mo ti agat to karaja ay siyodop. Naubas kan tarig eh. Mantad do ginumuan da karaja no. Gisombo iya na po nga ay gisomi pitangatuong got kumaraja hirih na di dat kahit na di karaja nga to kalatan na po antakan di kumaraja ko nga mudu tudu po nga apo di nai kahit kodok irini kamundat na huyan bagi iso na pohot ay kaintalangan iso na po kakuaan dat nakuro to siyodop to ko nga popoylo nagititinan dat oporlo ka rehat ka teko ohuyan ko ka tu iso na pagya tanda da ohuyan to ko nga siyodop mo jadi oporlo di modop siyodop to ko na po nga iso o tanda dot oporlo rehat nga ako ni maka insanan hara hisyo do pa ikalulumbog kakakauli. Suway ka ilot ahuyan so kirod iyati na po nga harati kamundat aramayan tok aramayan kung matihod iduan datuan ikamon po nga itabuk tapurak so kirod harok kutu inggutuan iri hakaram man iduat titlingo iri hakaramayan kodop ngay papakita na bandad mimangga siyodop na po nga aso ko parehat o tapot kapiyo hara siyodop hari-aritan ako ditinod lumopong itinapagya ay tulanot ikamondalapong nga kakan na po no kaponolon na po no lumatan nun no irin ikamonda lumopong kakan nun no nga modo potosoro
Nga doon na po nombala nila tilo, milo natin ubasana nilo. Sira na po kakan ko, manu ubasanay dat mirikaw, kakan no modop, iyo di ka na di. Nga sa kira na po ay milo na po ribo. Manud iyo di nga milo, manud ita ka modop nga milo, mantado dati. Nakumbalo ko di na amuda po gad antakan di bo, amulok po. Hopod doon hopadam doon nagitaon. Kakanda nga daw, merehat. Mirikaw tirikohon, modop. Hopadam 5 minit. Ina pa timpunan nga, mamaguna pod alam mo mamasik. Kaubas sa di nga, mirikaw ko di kodop. Apo karikot kapid, hopadam 5 minit, aposik. No basanan dami agalid di. Nga, saroon na dati dat adalan ko piya kayahan, ay mati kodop. Haron day mid-lead pod, muay puay patian dat ay manasalo na minimbangat ka. Ako dopot oruan ko piya kayahan. Nga, so kirnagi maloson, oruan do loson nga, pengkuragarit yun di hoy. Ay, magyagal bo. Haro hi loson, siyodop. Hari loson, ako dop. Haro kahit siyodop pot katagadan. So kira na po dadit, haro tiyan di ho, mo kirori dadit ti. Pintagadan ko na di karuhang nga, siyodop ko na. Pintagadan ko nga, siyodop ko na. Haro na po dadit, tiyan di mo kirori dadit. Kumbala ko korongod seminar di Pasar Esenchong. Koray tayo na siyodop. Iti napakagiyahat miyuhang-uhang. Moy nanda dating siyodop no pahit. Siyodop kano pa di moy dating nga amu ay o ginawan no dit sumandak tayo katanakwa guno ka. Topot ka rin. Yadi kanta di tangamulok pala nga ay iti na po di bolio no ay pengkurap ya nga siyodop ay akon ko amuhang, akon ko aupus, akon ko aayay ginaw nga. Nakanto tikolohing, nakanto di mo. Sayra no pod siyodop to ko, nga to ko no kano dot ay ayay kapyo ginawo dot nunuhiman dati. So kira dila sikulan, ito nga sigu-sigu dati, iyalo nga agumoy pangalaman dot tanganak si kulot siyodop, payngukuro. Kada borsod timolahing ilo piya tanganak, po nga siyodop imati. Haro hikopi kodop, hari kotudu. Kamun po nga itino po kamun da pirohot ay kolohingon no. Piro umur. Kaduhong ka siyodop, no? Ihati ka daw di sebagai molahing-lahing ngay. Orikot to pa siyodop hingga po kanu to ko dot manahak dot sokadungid dit kantakan antakan idi. Monang kisarita ko tambalhut nga api akon to ki borsan siya nga no po. Sigo ganam ko goruk Manta didi haro piro-piro hot ay umbalan na tulun do managa ko siyodop. Paing kukura minum bakupi. Hari na wayaan dati di kanihab. Puji Tuhan tu iswang na pad main device nga
220 no kanta bobos di ginumo dati mintong nga rupanya gumo no giminintong di sa dapon ko nihab ko kotbado kaswabon lebih kurang 1.5 ke view dati di kanihab naritani kamanda kopi kuaci yo na po mangigita ko karitaam tok ayay kunara landat ay mangilagos yodop maan pintam pilingay tilo siyodop kaming maan pintam pilingay tilo siyodop harane katang ulo na man kaduta opo no ka pikodut po hinggo di katawar siyodop man iyoko pagya sendiri nga ya kau irak man iyoko sendiri bo mga kanda kuhaci na dadi bobos nga ay pamadi asan ang iri ino po hidihin na yung bulayan di kanihabidi nga hingga di kasaro nga gumuin na retan di poncara madati nga ay sontob na po dit haro nagyalat parang merangsang ngayon lo mo tidak kira dada ko Kevin ko dunu sairan po merangsang nga ano sonong mentok ko tinandati makanda gula-gula mangkana ko ni gula-gula kon nagisyo dop nga kombal ako nagid may pamalit di tuhaw haragyan po pindagangon terutama di jalan tambunan Gunung Amas tok nga may kinadoto siyodop hiri nandad makanakan di tuhaw buli mo tigyak hikilusong kauras kapi ay siyodop nga masaalan mo nga ayahan mo ayahan nando nga siyodop kay kago nga nakumbala ko nagiti ko mundat mga kanda kurupok nga higa asan nga atapot kapi ay mang kanda tua-tua nga kayahan tua-tua sekira na pod harohot tambalot nud manud tanud hiri siya sampaping kana pod di elda pijatuan nga inapay may irikad hirid panumpang undang-undang na pod di nga amati buli modop kasi di siya na pa kaubasan nga sa takatit na kaumbala ko dat iyoho teka isiyohot garibar tokan mo ti siya mo dopo no ko boros iya nga tarapak sa sumimbar dadid kakuhaan no po dat buli mo dopi may irikaw hirig gulo nga kampay kakanda hidaray bod siyo dop kasyo buli nagitedi nga ay ako ni hamilohoy godopon na kuhatid sumakay karita asala kay record sumakay karita siyodop sakira na pod itsusuayo tindalanan dati ito ko activity akon ko pamanaw karita megal ko ikalas tayo ko miyagal ti dondo siyodop ko na po menunod ako man yo kayo hisiyodop po dondom nunuhod kayo dat man poindalano akon da siyodop sakira na pod poinlatan ko siyodop nunuho porlo dati po buatan mirikaw sakirad pairikaw ko siyodop mingkakat sakirad paingkakat ko na dim siyodop ko kasari
godopon. Memang godopon no itu di mumbal to kan nagyad ay mangkus tangkus satara at lari-lari anak kad di pendudukan di hilad pendidikan jasmani tanganak lari sa tempat mana gya popinggo gorawat it yelo yodi nangay ko basan to ko di it commanded exercise ringan mo anda siya dok sekira no pod ay tumano dok ko seminar iho lah tay ko harahot kelas siya dok ako na pa nga mingka katakud heri dahuri pingka katindad muragur at dilo siya daw po mingkakat tu sayra no pod paingiri kao to ko siya daw labi po na pailatan ampay nandad siya daw po pailatan mo ko daw pinda taburuan ikomandat paingimpa na bagya di mo daw piri tadi harot iso o naritanda isuanggot Alkitab Kisah 20 ayat kaiso gisa mga podam 2 iti na po nga iso o sarita na pasalon na kodok sayra na po ay nating ko di kagangahan di Paulus pa di nga minamulaho di murid-murid daw pinapagira ta ginaw diolo katalib na pariham minakiano di siya dot ay mamanaw mantad kinena ni di mongay dahilad Makedonia tinumuto kisya di daerah di miyampay dat bilin da papagirat ti tampinay dahilo nakarikot na di siya dilad tanah Yunani katali batalutulan dilina di siya diri asaraw dadi siya dat rumay dilad Syria nga antakan na po di ina pa itulun-tulun ni Yahudi nga kiginawo da mamatay siya mantadi di ginumuli di kagoy siya dilad Makedonia ina pa imiyampay siya nga Sopete tanak di Pirus mantada Biria Aristarchus Secundus kedua dilo mantad Tesalonika Gaius mantad Debri nagi Timotius dua tulun mantada Asia ipinungaranandat Tikius Trofimus ayat kalimo yala na padi nga minagulo minagandad dahay dahilad Troas katalib na pot hari raya roti tidak beragi ihay na padi nga minahila Filipi apat tadaw patilambus karikat na diha dila Troas kapag iruba iha diolo hiri na pot Troas nga turu tadaw dahay dahiri ayat ko turu antakandot tadaw kumuiso Domingo idi antakanda ihay na pangatumimong memecahkan roti Paulus sa nga manahak kapanambarasan kumadi tampinay diri kakuhaan na pa nga suwab isiyan na po nga tumangkiad berangkat ino po dihi panambarasan di nga no koindalan giso minhipit ang atuong to kum alaid gi ayat kumuwalo hiri na pod pa ng isawat ikinenandat
ay tinimong dahay nga gumulampong ganuman po puyo. Hardi sang ulun at kamulakan pinungaranan dat Eutychus. Isiyo na pa di nga paingiri ka hirig gandila. Mantad ko Paulus sa po nga alaid ko piya mo ng boros. Ina pa dihi kamulakan ni dihom di kano mamuso si Siodop daw. Gisambot isiyo na po nga nakodop. Karatu na di siya mantad da tingkat kumatalu gisam dahil siriba. Sira na po ni tulun kakato nga napatay na di Eutychus. Tokoy. Iso na po hot ay masaalad anaruh ko pihot pelajaran dati nga ay khotbah teko nununuhit pendalanon dati nga haron nun da Siodop. Haron na po Siodop po itong Pinay tanda dat anaro na rito di ba? Nga ay milaborosan ti Siodop pot itinapatangolo niti magisusuway gyahot. Magisusuway timpo da minadop kasodop, magisusuway kahuyanon, iti kamon da tinandati o sihat ka amo nga isoy nga pangarod Siodop ka amo iti kololohing dati nga iso ikaguhot imiloh dat manukatet kasi Siodop dati. Mulok iri kamon kud mulok piad ori ko to kasi siadapan Siodop ikasari. Gisambot Eutychus sa paditingan na kodop na lobok mantad da tingkat 3. Tingkat 3 tokom na halo na mati. Paingkukuro kayo dat sayra na pod manhakokot ba harakodop. Namati osonong kopi o kapurimanan dito it atapot kopi o. Haron na po kodo po o kita no nga miyagalid dit semangat nud iswanggot manahaki di khotbah nga tumagak takuri montok do kayo dit kumbalo may khotbah lah. Jadi montok ki godopon so kira na pod kodop takod kada borosod hinggo na pola antakan dit harohot kebaktian kodop takon na po nga tapot na po rin nga manahak dot ay kalintuhunan da sa mga tatak akuri kumadi pang khotbah. Komon na po nga nagyaramay ni khotbah dito di mo. Kagayat. Iya didihot. Haron na po kodop nga kando dati mo di kagayat iti khotbah ko to kodop isiyo ka. Jadi sekiran na po Siodop tako. Terutama di gereja milon na po magihum naralandat aposik haranit kita huditenud may pangilagup kano. Ay say sala sumaliwan tako. Paingkakat tehiri saliwan. Tay kay maingkakat heri dahurim. Ay paingin tangin do. Kada ang irikaw diri dahurim asimbayan na mo do. Iti dahurit itu anda siya kita kodop. Kan ka iri hatamodan ini. Jadi ino po hit katapatan do hilo nga atapot naging motigad anaro na po kapyo khotbah isay pagadita ka Siodop Siodop to kay nga iyo nga anaro ka sa anaro hido khotbah kumbal na ko na talo jambo khotbah nga iya tila alamaya ino pa khotbah itulun sa pitulun itagwangan dat kagumuan ay anaro khotbah ko ti bobos na talo na po da minute nga asuwayan ako ditititid kumbali kari ko tatalo jam
nga iri kakuaan na pakan tadi nga adi tumongobot ay kagaya takot ba ko amo tu jadi ko kita tulun iti nakantawa ko nakukuhaan iti po ako di ko kita do kayo ko kita ko na parada ko nakodop ko na ay makinangawam o duyaan ako san saba ni daddy ginaw kisamangat tet manahakot bagi kamo no palitong pinay nga iyati piad manahakot banga timbangon to kay mutigyalo kadang-kadang kot iyati kono no ruok kutba dati kutba nan daw kon nga modop to kay komundat ay gadi ko pitimbang irit yun man to kono pa ikaw gumuan tumano do pa kagadi seminar masa berkotbad haruh pohot pakinangahan da tulun nga bobos-bobos sam duon na pada minit gisambot apat na pada minit katalib na po diham ina pa pakinangahan da tangolun nga humombo nando komo pa dim ing mana di dati ing kuryay timpo itig jadi Eutychus sa padilo nga nahalo ayat kahopod lintuhon na di Paulo sa hirisiri ba ia merebahkan diri ke atas orang itu nisio on si Tylet nisio on si tay Eutychus numan disio gopuson na belum mendakapnya gi kadisio kada ko kagangaw tu isio na pati nga paimpasi po kasyo sayra na po ginumuli isya diri sawat Paulus memecah-mecahkan roti lalu makan kay isya makan alaid pakan putay na kagus siya monomboros gisom no madidot misusuab kalau gi fajar menyingsing pamanaw na gisyo dadamot dilo da pinapatad dat ikamulakan idi sementara itu mereka mengantarkan orang muda itu hidup ke rumahnya ngono di dilo potodo ikamulakan di nga napasi sementara itu mereka mengantarkan orang muda itu hidup ke rumahnya napasih di nga ina pa'y pangongonsit ti Paulo sila nga ako ni kamondo ka di mongonsit suway kamondo okay, jadi ilon lasaritan na kodop sebab na pa nga anaro ko piyakot ba nga ako ni kaila at imbulayan ko kasuabon na ba no maita ko pago aputay sayra no po dat siyo dopto ko ihati no po nga koilo dat siyo dopto ko teko haro hit ipagilitan dati dat koilo iyaw no po nga siyo dop atumbayan ako ay oinsanan to ko nga koilo to ko dat siyo dopto ko kapuriman to ko siyodop no po nga ay lani dati ihati no po nga siyodop ay kawab no tidak semestinya siyodop no po nga kawab opposite nga kawabi sayra no po magatalo matoh nga ay siya daw pumuti oy teko it maka kapuriman at
kuma siodop. Paing kukurodakod opuri mananda siodop ko. Iri na kuman ko insanan tako na po nga koilo tako dat paing kukuro tako siodop. Iho nga kapuri mano ko koilo ko paing kukuro ko siodop. Jadi isuang dat rohani nga haro iti kamun dat siodop rohani. Isay na koy lodan na pati nga rohani na po dati, iman dati sedang mengantuk. Siodop po iman. Harot haray gay lagud LPMID dot nuridi. Hay waris surga mengapa mengantuk ka. Tumbaya anakku dot ay iman ka daw nga milahis siodop. Iti rohani dati hari ko kantakan da siodop. Miagal na ti siodop potinan. Apuri mana ni dati inapohit rohani dati it iman dati kadaw nga siodop. Mengantuk ki rohani iti iman dati. Koilo to koy dat sayra iti iman dati rohani dati da siodop. Miagal ti koilo to kod siodop potinan dati. Nga harodi kagulong nga ilho did iman. Milo to koy dat pura-purad siodop. Iti rohani dati. Isay na koilo. Sayra na po dot ay nahi dati it pagyambolutan right ko ketagihan dada alkohol ko nihab. Harani kambolutan na may PM tok suway mo titi anggota dati baynod haroy kantop haroy mo ti pangidar. Topot ka daro pangidar ipagilitan dati ti pangidar dada. Haro ka? Haro na po tok tumubat tok na kama. Daharo na ko piyo. Haray anggota jemaat dati do pangidar ti ko panagi. Haro na po sikapan na dati tumubat ki. So kira na po na di kano mo nang kaya may nagidi serah diri. Dat apa kalambat. Tu oruan na po tinam kalambat na nukadit panjarma diti di orwol nundo kasyo. Ilo ni kamundat siodop na lorohani nga pura-pura da siodop. Nga siodot kontok lagi. So kiroh dot iya no po nga pangidar dada. Nga aktif kad igereja. Bahkan mungkin iya nga sebagai sangulo no ketua gereja. Bahkan mungkin sebagai sangulo no mositar. Tuk pangidar po di mositar ay matitulun katumbayan. Kumon ko na po katumbayan nga ay so kira na po Pastor Malik Enggang nasiyaw dat kapagalan na to mo dito pangidar dada. Iyoho nga yo ditay di oduya oy kangko. Ako di oduyaan dat isyon na po nga pangidar kanagin kangko. Nga iri nagi may tao ingatan. Kadang-kadang kot ay ato ko nagi ingatan ito di. Jadi ilo ni kamon ko siodop na day rohani dati nga milo to koy pura-pura da siodop. Paingkan nagid ay milo to katit ititinan dat mimpura-pura da siodop. Iti rohani nga milo to koy miagalid di. Pura-pura da siodop.
iti iman iti rohani dati penggukuro ain tirungan tokolot tugas-tugas i gereja mila tokod aktif da i gereja nga italikudan na pohom ina po rohani dati nga siyodop nunu nanangku gyat tanda-tanda da siyodop rohani miagal na titinan iya di binaras ko diti no miagal titinan dati kapuriman to kano po siyodop tinan dati rohani nga purimanan to koy ako'y kay lohom rohani na po di Julius Bingo nilo nga siyodop iya ko nga ako kay lom rohani ko ti ay lan ano kodop no o kono ko siyodop mungkin no kodop nga milodid man dat pura-pura mo'y akita ko pihom ba iti di kikir misuswabot ay pamalapis panumpalid yung mga laboy mata hali piad mo ni dati koylo toko dot siyodop ng kurohani dati kaamu nga orahyan ako mangimbulay piro-piro hit karahit dot pengkukuran ang kukaboboyohan tit itinaporohani dati nga mumbal na di siyodop aya manto ka na po tanibak miagal ko tumagak na dihot minat dati montok ko boros kinorohingan apasan to ko na din oraitan no pohot ay haro ko baktian ti apasan o baman po do ko yun aya haro ngayon ko ka irinat iso mantadot ko boboyuhon dati de ina pa'y rohani dati nga mumbala di siyodop haro na pa'y pagangatan naging daw milaborosan dot it harohit kacamasan dati lah nga sakira na pod miloh ko'y damongoy nga ako mo'y iri na po iso tanda da siyodop no matirohani dati di no kada to kana insa dumantad dot pitimungan na sumambayang secara pribadi mumbal na did inapahit kasandihan dati kumakinarahingan nga tumalok pengkukuran ko ti kamondo kasandihan nuno na po iman dati ata ko na di sumambayang apurimanan dati dat yoho tomo di mo natas ka uhupan da kinarahingan kam apurimanan kum iho tomo di mo natas iti ka miagal na mati kaposiyon dati ay monotos to kumantamong ko kasihatan mumbal nandad mimbulay isu ang ginawo tapot kad piarawon de kinarahingan iti yoho tamo dinang kundot mangatur makan mangatur nununo po kadaray katapatan dati di nga sakira no matid bamay no pakatudo kayo kanawom ako kuro to kono kumonobom inapay panguhupan na kinarahingan dahiri hom to koy okito to ko purimanan amu okito dahiri jadi karait nagi kagulot hariti kapurimanan da apasan mo mumbal to kono dad apasan dot mokinongokot ba apasan dot belajar Alkitab apasan dot sumambayang tokoy haron na pulo kapurimanan miyagalilo iri numotid siyodop numoti iman dati gumu pulo bo atumbayan ako tikid dati nga apurimanani do kayo dan nunuhit kaboboyuhon do kayo ipapakito dot ay
rohani iman pa dati nga siyodop. Ini kamoyan ko dat tikid-tikid dati nga kailoh toko danunuhot ay kasi siyodop pero hani dati. Ay lani dati re. Yo nga kailoh ko yo ko nga kailoh nun siyodop na kurohani dako kamo. Jadi sayra na po di siyodop rohani. Nuno di apatut dati pabuaton. Nuno di hit apatut dati paburuon mo dat na po rohani dati nga otungag kago. Sakira na po dot tinan dati siyodop to na po o gumuuralan dati mangilag. Exercise to no mo na panangkus. Sakira na po daharo ho charama siyodop po kuno po yoho iso na po hot ralandet mangidud di siyodop manguhot ang katangan ipiyahit ay lanwi simbar po hotan na po isay na ko ilod ina po isimbar dit it munamura si di nga ina po hit pendapat siya nga akon kami agalito sa raw no muhot kadang-kadang ituhot no nga kairakan itulun kairakan dat ay anakalan nilo dia ko anakalan ni dituhot harohit yudit ay patut tilo tuhot ti siyo ka nga iri ni managakot ay siyodop di mo nga montok ko po tinan ino po ilan dati panagak po siyodop po ititinan dati nga modop nagi modop kopyo sakira siyodop ko manggit karita magihumotun dorangon modop nga isuang na paruhani dati sayra na po siyodop paruhani dati haron ni takontok idi haron ni apatut dati pondaron ihumonom nakuro manito siyodop iti ruhani kuti kantag ya sakira na po ino pa ruhani no nga mustahil lo did nailanay siyodop loson ni ruhani no iri kakuan na siyodop magihumugyad ay takan no rohani sakira napasan ko ihumon na ralandat ino pa'y napasan nga o sampon haro ka o tanduli kaguhit rumohian ka di boras o kinorohingan manta ko di Raja Daud ino pa'y boras kinorohingan nga pahingkang kabko ka ino pa'y panumbayaan dati ay ano mo ti minsado ilat mumbal at rohani na pa dati nga siyodop iragon ka daw nga mo na to si mo'y pangiyap dati siyodop pa iso ang karohanian iri kada to kono anwad kasiwatan ni rogon dahil parohyan ako dat maganod isa ayat to pangalimpupus isuang do 1 Korintus Hapodam 5 ayat ka-5 ng Hapodam 8 iti na po nga minawaros at miagaliti manta di tampinay ko ngay ing turidong nad ogirot kada nad oguyo aparagat kau kasari isuanggat karaja da kinorohingan. Sebab po ilaan da kayo da ina po hit kaisisan niyang pa'y kinorohingan ina pa'y tudiponu nga tidak sia-sia. Iso no po horalan dati dat asyo do isuang karohanian inoritan da hilo mampay tokod isuanggat pelayanan pekerjaan Tuhan. Moit ato kasiyodop mampay toko. Sakirad isuang dot kaisisan dati maya diti kabaktian min susuap hiri to kay mampay. Si adop ka na po ay manu nagya type po
pengkukurumadi tiot ti kanto gya nga marab pumutiot penguhupan di kaum bolutan ngai hirinad to kayo siodop ilo na iso oralan datid mampai isuanggat pekerjaan Tuhan pelayanan isuang dot fisikal tinan kopio sekiranya gereja hilo to kono mampai muhup dot isuang ga tugas-tugas ngai haro na paralan dati isuang ga kampayan dati sekiranya secara pribadi kada to kono kaputut ta isuang sambayang timpu na padanem ogumu oralan dati ogumu kasariralan dati da mampai isuang dot ay moid na pohit pelayanan pekerjaan Tuhan nga toko dot sumuang moid na pohi rohani dati nga adan da siyodok o gumu padalo nga mandati oputay do kago dot kongodop ko matin da miagal yutikus kadi mantad di Pinay rohyano ko dot kasuabon na pa di bay no nga ay sumon di to kumaki na rohingan maya dilot konsikahan production miyampai sindi nga haruson dihon isiyo na hamilot ako ay pasandihan dot kasiyo dopon do rohani dati haron nagi matitimpu dot monatas to kapya nga siyo dop ikasari rohani haron na pohit dati milod at alibambanan o pasandihon dati kumaki na rohingan makiano to kasi panguhupan mantad di siya Mogisusuay atapurimana Torimo letos induana Kadakato haruson diho Haruson diho Nobitang balon Yesus kasasarit koromong ay soko ira sinanong kadang katong Yesus nasondiho Kano misis sa tokod isong sambayang kinarahingan isong kerajaan sorga konsikaw do kasuabon diti insan po na kayong pupusi hati kaysisa na sumbayang kasuabon hinggod minangimbulaya hay karay titit siyodop isuang do rohani isuang do iman akunon dahay dot asaru yahay siyodop isuang do rohani iman dahay siyodop kadang-kadang nagi dat mantadi dat kaboboyuhan dahay sendiri. Uhupaya hay Tuhan moy dat kanu kaguyahay dat tumuridong mingkakat gumirat isuang katumbayaan gisombot amu na dadi hay kodop at ilambus sa kodop isuang nakarohanian. Agumu na hit kompuong dat rohani dahay nga tumbayan ni head amoy asaduit panguhupan ilongan nud mamagaway dahay isuang dat kantakan na miyagaliti. Timpo diti insan pod mangigit head isuang sambayang muntaki keluarga di natongkiadan di kalisihan nga diolo. Sontabi di pitongkiadan nga painoon way kagiratan da ginawo moy aylo at tilambus amoy rogan magano kasiwatan dat isuang gat kanta ka na miyagalidi.
Kung sigaw Tuhan, tuhin ako miyampay dahay data daw dabay no. Gisa mo suwab kapag yampay kagoy had isuang gat kay sisan kabaktian iti. Tinasambayang dahay, isuang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Okay, kung sigaw kinapagyampayan dati, kada alihuay, kasuwabon da suwab kapag yampay ta kago. Hinako po asan nung pupendalan dat tugas-tugas da tadaw dabay no.